Rang, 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 bebakno rang. Rang tongkha hwnkhe no tirkhela mwthangwi mano, truck phalwi mano, tirkhela mwthang mano, tei chandi munda bo mwthangwi mano. Police rok siya wngya, siu si phano siya swk. Tamoni bagwi hinkhe bukhugo se hapjak rang, rang, rang. Lamsogo haino hai khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. Tinini Tripuri khorangni mangpili apti haino. Police rok sai manya wngya, hai mano. Tamoni bagwi hinkhe bukhugo rang hapjakni bagwi sawi manya Tripura Police. Belai kheno selema singsa Gomoti district bai khopjak Omorpur sub division Jotonbari Momomok kamini. Chwng bebakno sawi mano, kaisa event eba kheba kaisa kotor panda songsana thangthani police ni permission nango hwnwi. Kheba police ni permission melani bagwi wng phano police bopti hai khlaiwi jandi munda mwthwngnani bagwi permission rwwi man. Obo belai kheno swngmung kotor. Obtwi hai khlaino tini 14 November 2024 ni salmarini mangpili koktwma khe obtwi hai Mahamuni Buddha Mela songsajakmani. Abono songsanai rok wngkha Mahamuni Buddha Mela Committee rok. Abo Jotonbari bai khopjak Borbari ganani kami Momo Mok Para. Phiyaba Mahamahim Buddha Mela mwtaini bumungwi jua chuak abo se mela wngsio. Oro kok kaisa swngmung Tripuri khorangni. Tamoni bagwi mela o police masa phano kwrwi? Tamo Nutun Bazar police sai manya de Mahamuni Buddha Mela choli tongmani? Tumuno sai mano hwnkhe tamoni bagwi police masa phano kwrwi a mela o? Hwnkhe tamo jua thwngnai rokno khula mela yakar rwmani de kok kwlai? Aro teibo kok silsa thai kwlaio. Nutun Bazar PS SDPO Debanjali Roy ni tola o khopjago. Tamo Debanjali Roy bo de bukhugo rang tukjak? Obtwi khlaiwi thanani OC rok rang puisa chawi tongkha hwnkhe abono naikolnani aboni slai saka beremni rank SDPO naikolthai kwlaio. A thaio mela o police masa phano kwrwi Tripuri khorangni team thangwi nugwi kha. Hwnkhe tamo Nutun Bazarni OC Inspector Subimol Barman, Nutun Bazarni OC nokhobwi Omorpurni SDPO Debanjali Rai bode rang chajak wngkhana, abo belaino swngmung kotor. Tamoni bagwi hinkhe aswk salnwi rwgwi Mahamuni Buddha Mela Nutun Bazar PS bai khopjak Momomok kamio wngwi tongwi tongo. Nutun Bazar PS saimanya wngnani abo kunu kok ya. Tumuno saimankha hinkhe police tamoni bagwi kwrwi wng? Hinkhe u kok srai srai no bukhugo bebak no rang tukjak. Tabuk naithai obono patimungno rwgwi Tripura haphang tamo yapri se Nisa Mukti Tripura, Tripurani Mukhyamantri khlainani bagwi kokle sao. Phiyaba obtwi hai mela chuak jandi munda sindwtwi mwthwngwi tumuno tongkha hinkhe haste Tripura Nisa Mukti Tripura wngwi de mano, abo belaino swngmung kotor. Tabuk naithai obono Tripura haphang tamjani yapri seno Nutun Bazarni OC Subimol Barman tei SDPO Debanjali Roy ni sakao. Phaidi khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok patimungni mangpili jandi munda thwnglaimani mangpili nai nailaiano chini Tripuri khorangni mangpili o. Jandi munda. কত লাগাইছেন? 100, এটার পর আমি লাগাবো, দাঁড়া, মাঠ পর দাঁড়া।